He kākahu hou kua whatua mō ngā kaimahi i runga i ngā waka rererangi o Araraurangi Aotearoa, engari kāre ētahi i te rata atu. I tōna tikanga kia whakatairanga ngā kākahu hou nei i te āhua Māori, engari hei tā ētahi kei te whakaparahako kē. Kei a Rapaera Tāwhai ngā whakamārama. He waka hou, he kākahu hou. E whakaatu ana i tētahi momo tohu Māori, he tohu kāore i te pai ki tētahi mātanga Māori. Nā te tokomaha rawa o ngā moumou tauira, ā, me te āhua tino rerekē o ērā moumou tauira, me te mahi whakamakamaka whakakotahi i ērā tauira i runga i te kākahu nei, i raru ai i te kākahu. Hei tā te kaiwhakahaere o te Tari Māori o Te Whare Wānanga o Waitaha, ki te whakamahia he tohu Māori, me tika. Ko te āhua nei e rite ana ki te jigsaw puzzle pea, ā, nei, roto i tērā āhuatanga, ā, kua ngaro ai te tikanga me te wairuatanga o ērā moumou tauira. Ko Kiri Nathan tēnei, he kaitaurima rererangi o mua, ināianei he kaiwhatu kākahu. Don't believe that it's in very good taste for Europeans to use Māori design if they don't have any concept of where it's come from. E ai ki a Rererangi Aotearoa, kei te whai whakaaro tonu rātou ki te tohu, ā, kia oti te tohu te waihanga, ka kōrero atu rātou ki a Toi Māori, ki ētahi atu hoki o nā rōpū toi Māori. Te whakatikatiki i tēnei raru, ā, me, me whai a Air New Zealand i tētahi tōhunga Māori ki te āwhina i a rātou i roto i a rātou mahi. Hei te tau e haere ake nei te hua whakamutuna ki te ai, Rawara Tawhai, Te Karere.